Rongnihang awar iklo di pu Rongnihang second Rongnihang pusi pupu non nang litum lapu arbiar it long po lake anu kapre ka hem galilo lahai tum ke keche kebe sudum side lo especially mia tum musalman atum asi latum phan langnam de kona na pen ne gewang thang chini pen jong kilo padang na lang itum asami salamana thek thek aja ki ong dung atum ke lage bangladeshi lam si nang thak bangla lam ni nang thak rong iti aja ka tum ke ka address ni than of the hanane karimganj aja pula sin litum non isi ka hon thiram de koklo je la dak long ala ana mia na pleng set non ningkan ke pa prank ke mia la dak do e doni ne don thombe set me non ma ya lapu anang deng lo je la dak long ge mini bangladesh ason sin nang nak lo ili la dak ke bang aju phir lo ke bang lo badang de do i okchikom rom ma son se man de lo la pen birta long da pin an klangik bom lo je dak rong ni hang pa tharong apong alam ki la puson da kang hu kang hi pen cheng lok drugs a bepar la puson ke claim la puson da do pik lo la je pudam par pola malilo la dak long ke aki ongdung atum ke ladak long ke anti social element side lo la si kar prabjin pen koma matum silang litum han list ki pi ma ahem photum chi any club se me athe non jong salang litum han list pi bom lang batang te moi pijo pen ladak long ke alang litum ke nang capture ik dat po mo ke ladak ke Rongnihang pupi det si kona ne mini bangladesh na ne miamen si chi irdet po pen karbing long thomas council me la so put ha rdp si me athe karbir land belong to the karbing long thomas council pusi pulamati la si land belong to the karbing long thomas council betang te karbing long asi ye make hai la pen land revenue ye min charge ta me la bang so put ha rdn si me jong si non por jong salang itu plung phelang pulo betang te mo pijo pen la so habar talang itu mang chira igdaji non bisaralam bijara lo hala pu havar pule punon hala puta apora tengpen action gen eda joini si pini hala dak e karbia tu manga chithe kachi ena dimma matsia bedelo la pijo la dak nagi man jang ring do after 5-6 years api la si la dak long ke prabjin men action and that me lapen non tuliram long hang kacha ke japona sarkar alang litum ke bjp sarkar busilo alang litum kai ke ta rada hong jai mate meeting lo chipu erlo jati mati bhedi kerai koma sarkar lapen e inglong aso sarkar kheibarim indigenous po khilonjia sarkar hosiplo lasa hokpet alang litum khilonjia sarkar jati metia pura puthak alang litum raikom aning hang do putang de action enik no kali putang te labang so sarkar moi tuliram hang kachari pon sarkar he litum rat sadami punang kokpor alang litum ke lungi tupi sarkar pusin litum hin bene punang kokko ladak long ki ong dung atum ke government pen karbing no thomas council facility ki pi pina an facility pi dan itu marjong non son orunodo ile puno lapen aja pm kesan bono kapre ka schemes ta la puson ti bom lo lasi kopi bol alang itu man la puson le pi bela ke dimak lo ki me chak bela ke alang itu man ki phlung nang ji akhe alang le illegal migrants lasi ki phlung nang ji edim alang le tum bela puson le warsai pi bom lo putang te moarni si ke la dak pen alang le tum ke dam de det po la pen la dak deciding factor se bang ji po non mange karbing no thomas council ben kopilo ke claim ke karbi to mane pi esi non mange komane lungi tupi komane mia tum da komane bangladeshi atum masi la pusona varsai pi bele kopi polo lage kapahai karbi tum se kapahai sata me avarsai ki pidame kopi polo lai mia to man pi berat ke kopi polo mia to man lang itum in hon berat ke la pen hem phudum sa me lahai atum han kopi polo dimak long chak berat ke kachini si me karbing long ara je longle henlo iche thelo longle kabe khai ke la ekibir tang khailo non puparam ke lo karbi atum ke la icherbet along le 10434 square kilometer po along le ke ilong vera diman belo ilitum ke jongsi lada karbiang long le alilong le phelang le avilo batang le ilitum nane along kapre ka dim avilo non son bang kheson nane golaghat district nane jorhat district la pu avilo la si ilitum me kerengi da daklo ki thiji da daklo la si longle kabe khai ime thang dim long si ilitum refugee man dat po an mang ke la ban claim kledet bang si me la si karbiara puno la pen ahem phu tum puno la bang su puthak mek prang si melu la pen karbiara sa me un an su puthak ke pressure pinangji la haya hem phu tom phan puthot la haya list bang baching than ji ban la pen karbing thomas council ta me a hokpet jong salang tum khebari ma sarkar la pen longle phelang ka charai kom ji sarkar do padang le la tuman prabjim men phlung nang po jong si phlung ple bom botang the rathoi pen itu me punang kokpo je karbing long autonomous council non la tuliram long akhe ka chari pon sare lungi tupi sarkar la pen aku karbing autonomous council banda prabjin pen alang litum nilitum la pini nang litum media hoi pen choning leader sare lang ponding botang sai jok je nilitum arnisi ke action enang kokpo la pen mojong si soluk sodak do patang de la karbing long autonomous council ka chari non cm tuliram hang ke haisi adai enang ji